Радий Хәбиров яки Фаил Асым? Рахимов. Гүлә Галиева минең бывший кызым. Мин уже в один момент подумал, что мин вообще йондоҙ. Фанаткаларың белән йоклаганың бар? Уйланым, что все, нужно заканчивать. Чё это? Нет, это все зло, кешеләр, это все зло. Нельзя, нельзя, нет, нет, нет. Юк, эсергә ярамай. Честно, ысын балалар, эсмәгеҙ, тартмағыҙ. Теге вот всякие нәмәкәй наркотиктар, да, вот это вот, это все насар нәмәләр. Мин килдем, yeah. Так, сәлам, Наил ағай. Һаумы, һаумы. Нишләп һеҙҙең на вы или на ты обращаться тием? Хоть нисек, хоть на вы, хоть на ты, можно просто этот, как его, ладно, приколоться. Һин тип әйт. А, ярай. Нишләп һинең инстаграмында подписчиктар улай аҙ? Сөнки мин уны матурлап ҡарамайым һәм стористарға төрлө дичь ҡуям, и шуға, видимо, йүнле кешеләр мине обходят стороной. Ҡасан һәйбәт стористар була? Һәйбәт стористар. Бына мин наконец-то iPhone алдым. Чтобы, ну, качественный стористар булһын өсөн, ну вот Заһид менән гастролдәргә сыҡтыҡ. О, ваҡыт юҡ әлегә, но даст Бог, весь буласаҡ. Гастролдәр оҡшаймы беҙҙең районда? О, гастролдәр әлбиттә оҡшай, сөнки мин 7 йыл уже гастролдәргә сыҡҡан юҡ ине. Сөнки, ну, нисек аңлатырға? Ну, то есть кешеләрҙә йоҡлап, әллә нимәләрҙе ашап, там, эсеп, сысып, вот это вот. Да, йөрөүе ул ни, как-то ялҡытҡайны бер ваҡыт. Һәм быны яңыраҡ Заһид предложение сделала по поводу гастроли. Һәм мин уйлан, мин оҙаҡ уйлап торманым, и сыҡтым все-таки ете йыл булған. Если что, вы же монтаж делаете же? Да, конечно. Все, тогда там, где заикаюсь, т-т-т, там можно просто принца т-т-хан, вот так просто, да, вставить и все. Я так делал. Ҡунаҡ ТВ, лайфхак. Ярай. Нимәгә Ҡунаҡ ТВ бөттө әле ул? Сөнки миңә наконец-то барып етте, что ул бигерәк ҡаты нәмә булды һәм беҙҙең халыҡ быға был не готов, рус әйтмешләй, о, отмазка. Һәм аҙаҡҡы выпуск бигерәк ҡаты ине, анда лесбиянкалар, ауырлы бисәсәне һуғалар анда, всякие эсеү-месеү, һәм мин уйланым, что все, нужно заканчивать. Яңыраҡ Инстаграмда фото күргән, 100 000 еңдең. Эйе, эйе. Шул нисек килеп сыҡты? Таврида тигән форум бар, йәштәр, если что, обязательно ҡатнашығыҙ, анда төрлө сменалар бар. Миңә Назгүл Ғәлиева, минең бывший ҡыҙым, әйткән, что рэп сменаһы бар, һәм мин анда заявканы ташланым да, һәм киттем благодаря минең таныштарым там всяким. Рәхмәт һеҙгә, вот. Һәм мин проект төҙөнөм этно-музыкаль. Һәм анда әҙерәк кенә күберәк аҡса кәрәк ине. Ну, миңә 100 мең генә бирҙеләр, но хәҙер Росмолодежьдан шылтыратырға тейештәр, беҙ шул сумманы әҙерәк кенә там, может, ҙурайтырғамы тип һөйләшеп алырға тейеш. Ул 100 мең хәҙер нимәгә китә инде? Ул 100 мең китә мин яҙған аранжировканың сведенияһына, мастерингына, чтобы уже ул качественный булһын һәм бөтә донъяға да, әй. Именно. Так, һин алкаш тиҙәр бит әле. Шул дөрөҫмө? Шул пока что эйе. Ну, алкаш тип юҡ, мин просто веселый кеше. Һәм ни, да, төрлө саҡтар булды. Ну, всякие не негативный моменттар, һәм мин бигерәк көслө кеше түгел, һәм, ну, бывало, да, там. Нимәкәй йыш яратаһың? Пиво. Араҡы, сөнки ул иң, ну, мин уже әйткәйнем Загирға, что, ну, иң чистый, и особенно альфа спиртында, это вообще. Ну, в смысле, юҡ, эсергә ярамай. Честно, ысын, балалар, эсмәгеҙ, тартмағыҙ. Теге вот всякие нәмәкәй наркотиктар, да, вот это вот, это все насар нәмәләр. Наркотик тураһында һүҙ булды. Ҡулланғаның бармы? Бар, әлбиттә. Ну, шул уҡ этиловый спирт, шул уҡ никотин, да, тәмәкелә, ул Кальян. весь, ул весь наркотик. Ну, бөтәһенең дә, наверное, какой-то связь бар ине наркотиктар менән. Сөнки был донъя не настолько светлый и добрый, чтобы не принимать наркотики. А, нет, ты что это? Нет, это все зло, кешеләр, это все зло. Нельзя, нельзя, нет, нет, нет. А, именно наркотиктың үҙен ҡулланғаның юҡмы? А, бар, ну там, а, кстати, мин әремде тартҡайным, прикольно вставляет. Ярай. Фанаткаларың менән йоҡлағаның бармы? Вот мин лично очень против был хәлдән, сөнки многие артисты был нәмә менән еш пользоваться итәләр, и это не есть хорошо. Улар бит ҡыҙҙарҙы боҙалар, улар бит кемдеңдер балалары. Әҙерәк кенә хөрмәт булырға тейеш һәм дә мин белмәйем, улар фанаткалар булдымы, юҡмы, поэтому мин һораманым. Не, если бы берәй за год до интервью әйтһәң, мин бы һәр ваҡыт һорар инем. Һин миңә фанат түгел микән тип. Ярай. Так, ҡышҡыһын беҙ Белоретҡа РНТ концертына барғанда, ул әйтте, Наил Баштаев больницта ята тип. Шунда нимә булды? А, е, мин яңы йылда һуң саҡ ҡына ауырып киттем дә, матурлап, ну, типа, төҙөлмәнем там, не знаю, ну, в смысле, матурлап не выздоровел. И весь это Гайморитҡа, там вот это вот мында кителә. Ә мин вот 13-һе килдем больницаға, сделали рентген, сказали, ниндәй һиңә еще гастроль бар, ят. И все, мин больницаға яттым, 21-се больница. Шундай хәл. А, ни өсөн РНТ әлеге ваҡытта баш эстрадала иң текә? Ну, иң текә, наверное, Фидан Гафаров, Элвин Грей, ну, просто в последнее время бик популяр. Сөнки ул тырыш. Йәштәр, бер нәмә лә бушлай булмай. Эшләгеҙ, тырышығыҙ, ана Ринат ағайығыҙ һымаҡ. И весь һеҙҙең була аҡса ла, там, кемгә нимә кәрәк, короче, весь була. Тырышмаһағыҙ, минең һымаҡ булырһығыҙ. Вы же не хотите так. РНТ-ның йырҙары однотипный түгел. Йырҙары, может быть, түгел, может быть, исполнение, как ниндәйҙер посыл, но вот ҡорот это уже минеңсә совсем икенсе стилдә эшләнгән, но анда ҙур смысл юҡ. Может, барҙыр, мин просто, может, ну, не догоняю, рус әйтмешләй. И шуға. Юҡ, ну, вот же постепенное развитие. Ошо стилдә, и вот так постепенно үҫеш бара тип уйлайым. Мин дә уже 28 йәш, был образ жизни насар шундай повлиял минең нимә, как бы, һаулығыма, и уже быстро йырҙарҙы яҙғы килмәй уже. Хочется медленно, чтоб не напрягаться. Ну, всякий, всякий. КВНдарҙа, стендаптарҙа һинән көлһәләр, нисек шаяртыуҙар ҡабул итә? Бигерәк яратам, сөнки мин үҙем дә үҙемдән көлөргә яратам. Сөнки мин тотлоғам да һәм дә, ну, там, всякие. И если ул шаяртыу яҡшы булһа, это просто хөрмәт. А то вот эти вот эти, ты думаешь, ты, ну, нахуй запикайте потом. Ладно, ярай. Прожарка саҡырһалар, төп ҡунаҡ итеп барам. Башҡортса. Эйе, даже бер КВНщиктарҙың уйы бар ине. Минең прожарканы Эшләп ҡарарға. Эшләп ҡарарға беҙ уже мин уже шуларҙы яҙа башлағайным, но что-то килеп сыҡманы. Шуткалар кемгә бағышланған? Ой, там бөтәһе лә, там братишкалар, төрлө КВНщиктар, там алып барыусыға, там хватало. Нормально. Так, хәҙер әҙерәк беҙҙең турала. Өтә баттлда судья булдың. Ниндәй хис-тойғолар ҡалдырҙы? Из-за того, что анда Ильгиз Абдрахманов та булды, һәм ул әйтте, әйҙәгеҙ, һүгенмәй генә үткәрәйек әле. Минеңсә, был не очень плохо повлиял на рэп-баттл. Сөнки бер ниндәй ҙә ҡыҙығы юҡ ине. Булды саҡ, саҡ, саҡ ҡына. Ну, рэп-баттлға, ну, то есть, нисек әйтергә? Был бит саҡ ҡына агрессивный, хисле нәмә, и поэтому әҙерәк кенә һүгенеү һүҙҙәре булырға тейештер. Или да даже, может быть, слово «кутак» можно поменять на «кунак». Не знаю. Вот, и это уже люди умные поймут. Тигәндәй. Вот. Серҙең батлын ҡараныңмы? Что мин теләмәйем, но беренсе батлды берҙе ҡараным там, ну, как ниндәйҙер, ну, ни, пара. И икенсе батлдың бер параһын ҡараным, да так-то оҡшайны миңә. Прикольно. Ҡатнашып ҡарарға уй бармы? Бар, бар, но короткий раундтар була. Тут мин весь этот нәмәкәй әле, память башҡортса. Хәтер. Весь хәтер эсеп бөттөм. То есть гонорарһыҙ барың да сығыш яһайың. Эйе, ну, там, саҡ, саҡ, саҡ ҡына икенсе нәмәлә үҙемде попробовать, так сказать, почему бы и нет. Мин так-то сит телле кеше. Музыка менән генә аҡса эшләп нишләп буламы? Мин бит тере йәшәйем был донъяла. Ну, Башҡортостанда ауыр. Ҡайҙа инде? Тырышһаң, конечно, ну, аранжировкаларҙы можно просто яҙырға, и если һин уны яҡшы эшләйһең, һинең аҡсаң да, заказдарың да постоянно буласаҡ. И бында бер проблема юҡ, но беҙ бит там, мин, белмәйем, унда еще йәш йырсылар, улар башҡорт йәш эстрадаһында бит сығыш яһайҙар, анда аҡса күп түгел. Сольник үткәрергә, былтыр беренсеһен үткәрергә нисек идея килде? Мин бер ҡасан да сольник эшләгән юҡ ине. И что-то бөтәһе лә эшләй, эшләй. Мин уйлаған, че, берәй ни, что ли? Һары сәсле кеше, что ли, типа, мин дә эшләйем әле, тип уйлағайным да, һәм миңә бик ныҡ Рена РНТ, Илдар Ишкинин һәм башҡалар ярҙам итте. Шуларға ҙур рәхмәт. Икенсе тапҡыр уже Колизаула эшләргә не хотел, сөнки мин, ну, чувствовал, что уже күп кеше килмәҫ. Ә мин 11 клубында тип эшләргә уйлағайным, ләкин миңә әйттеләр, типа, пусть остальные клуб 11 эшләһеннәр, беҙ Колизаула эшләйбеҙ, и вышли в ноль. Ә миңә бит квартирала ремонт эшләргә кәрәк. Концерттың атмосфераһы буйынса, значит, беренсеһе яҡшыраҡ булды инде. Эйе, эйе, эйе. Һәм, ну, анда әҙерләнергә ваҡыт та булды, урын да булды. Ренаттың студияһында беҙ эшләй инек. Ә икенсе тапҡыр уже анда ваҡыт та булманы, урын да булманы, поэтому саҡ ҡына нисек уны это һүгенеүе итергә саҡ ҡына вот чуть похуже үтте инде. Беренсе сольниктың отчетын ҡарағайным мин, һәм сәхнәлә бюстгальтерҙар ята ине. Нисек килеп сыҡты? Ул ҙур сюрприз булды. Һәм мин уже в один момент подумал, что мин вообще йондоҙ. Но оказалось, ул минең подругаларым, типа, решили поддержать. Уларға ҙур рәхмәт. Было прикольно. Шулай. Насар кеше йырында ниндәй мәғәнә? Бына беҙ ғүмер буйы насар кешеләрҙе встречаем. Осратабыҙ. Осратабыҙ да. Осратабыҙ. Һәм төрлө кешеләр була. Кемдер былай эшләй, кемдер былай эшләй. Һәм, ну, ул бигерәк насар хәл. Ә миңә уже 28 йәш. Мин ундай кешеләрҙе күп осраттым. И накипело миндә, и мин ошондай йырҙы яҙырға булдым. Мин был йырға ҙур ни ҡуя инем. То, что яңы өс йырҙан именно насар кеше популяр буласаҡ, ләкин хыянат популярнее стал. Нисек идея килде хыянатты яҙырға? Вот, кстати, хыянат ул от и до весь авторский эш. Унда миңә Арслан ярҙам итте яҙырға. Һәм ул весь внутренний хистәремде, это беренсе, ул беренсе шундай йыр, который мин весь үҙем был йырҙы как бы написал, и был ысын булған хәл, типа, ну, и вот такая песня получилась. Ундай йырҙы клип менән нығытырға уйламайым. Әйе, әйе, есть такая идея, что, может быть, это будет все сниматься на реальных событиях, с реальными актерами и с постельными сценами. Да. Ярай, так. Блиц хәҙер. Ага. Мин әҙерме? Ә һин әҙерме? Так, киттек. РНТ йәки МСБаш? Заһид, ғәфү ит, РНТ. Просто РНТ минең двоюродный братишка. А Заһид биш. Все, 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 извини. Фәтих йәки Арслан? Арслан. Рузит йәки Ҡуян? Арслан. ФК Өфө йәки Салауат Юлаев? Ниндәй спорт яҡыныраҡ? ФК Уфа. Бер еңәләрме? Белмәйем, мин беренсе, икенсе йыл, как только они образовались, что-то ҡарай инем, а потом уже что-то все понятно. Кәкре Сүкеш йәки Марсель вайндар? Кәкре Сүкеш. Радий Хәбиров йәки Фаил Алсынов? Рахимов. Ну, Ради инде кем. Анча Фаил түгел. Ул сөнки беҙ саҡ ҡына бер-беребеҙҙе, может быть, иногда недопонимаем. Мин бит саҡ ҡына тотлоған шуғалыр. Так, башҡорт эстрадаһында кемдәр иң текәләр? Өс кеше. Радикты беҙ алмайбыҙ. Ну да, да. Йыһан, ҡалғандарында РНТ анда. Ну, это обычный вот, ябай ғына һорау. Наверное, РНТ, Заһид, мин. Ярай, ни өсөн башҡорт йәштәре Наил Баштаевны тыңларға тейеш? Яңы йырҙарҙы тыңламағыҙ. Там яҡшы йырҙар ҙа бар тип уйлайым. Талпынған күңеле, вот это вот. Бар, там, белмәйем, еще бер йыр бар тип уйлайым. Хәтеремдә ҡал. Вот. Сөнки мин яңы стилдәрҙә яҙырға тырышам һәм ул попса түгелдер тип уйлайым. Рэп тип әйтеп була? Рэп та әйтеп булмай, сөнки мин рэпер ҙа түгел, йырсы ла түгел. Такое ощущение, мин дилетант, как будто музыкала. Типа, кажусь ғына. Шулай. Яңыраҡ топ 15 лучших башкирских рэперов эшләгәйнек, һин алтынсы урында. Килешәһең? Ҡайҙа булды? Прям вот бөтөн интернет тулды шуның менән. Мин белмәнем дә. Ну, алтынсы, чё-то вы слишком это отпустили. Өсөнсө. Юҡ, мин, то есть, для меня әҙерәк кенә ни удивление, как будет? Аптыраным. Мин даже аптыраным, что алтынсы урында. Рәхмәт кем рәхмәт тауыштарығыҙға. Нимә әйтерһең беҙҙең подписчиктарға, үҙеңдең ҡараусыларыңа? Минең тыңлаусыларыңа әйтәйем. Ни? Йәшәгеҙ дәртле, ҡайғырмағыҙ. Сөнки ҡайғырыуҙа бер ниндәй ҙә файҙа юҡ. Эсмәгеҙ, тартмағыҙ, бейегеҙ, ҡыуанығыҙ. Не знаю, там, тауҙарға йөрөгөҙ. Һыу инегеҙ, белмәйем, бал ашағыҙ, бесәйҙәрҙе, эттәрҙе яратығыҙ. Яҡындарығыҙҙы онотмағыҙ. Йәшәгеҙ рәхәт. Шулай. Мин килдем, yeah.